Selamat datai begulai enggau aku Mak Lala ninga ka jerita Geruda ba tusun ti kesemilan ba ruai rumah panjai kita tu. Terima kasih ngagai semua bala kita ti seruran nganti ti udah subscribe ti udah share jerita tu. Terima kasih mega ngagai semua bala kita ti semampai meri peransang awakka program kita tu. Tetap diteruska enggau jerita ti bukai. Ba tusun ti kelapan, kitai ngelekaka jerita tu maya sida tuai rumah maja nyau begau ninga babi nyau baus, manuk nyau pepar, uduk nyau nyalak. Sida iya sama angkat ke bilik diri empu ngambi senyata. Ngambi terabai, ngambi sangkuh, ngambi sumpit kena ngetan kediri laban sida iya nemu munsuh bisi datai deka ngalahka sida iya. Sapa munsuh nya lalu bedau ditemu nya tadi. Sida iya pan lalu nutung ke tawak, tawak begau. Sida ari rumah panjai bukai pan lalu bisi datai baka rumah Apai Ramba ba Nanga Kumpang. Ika semak rumah sida tuai rumah maja nya pan bisi datai nguang sepengudah sida iya ninga tutung tawak begau aja tadi. Maya sida iya pansut ke ruai meda utai ari tanju tauka ujung bilik sida iya enda sigi udah meda api nyu bekepelik munsuh udah ngelingi rumah sida iya. Tang maya nya ku jerita bisi utai nyelai dipeda sida iya. Sida iya baka ke bisi meda senayau tubuh utai. Nan tu nya ngelali kelala utai nya bisi empat iku. Tak bepusin utai nya tadi ngelingi rumah tuai rumah maja nya dipeda sida iya serumah. Ari nya munsuh nan tu berani ga ngerapat rumah panjai sida iya laban. Munsuh engka nya tepeda ke utai nya tadi. Utai nya nyu terebai ngelingi rumah panjai tuai rumah maja nya tadi. Tang taja pia, maya tadu ke pansut udah sida iya madah ke tadu, tadu ne sigi nemu utai nya ne sigi ukai utai bukai. Tang nya meh bala iya ti datai nguang datai nulung datai mandung datai nyaga sida iya eh ke datai ari Bukit Kasai. Nemu kita neh utai nya neh sigi bala antu. Antu gerasi bala sida tadu. Laban sida nemu rumah tadu tu tadi deka dialih ke munsuh ari nya tadi enda sigi bisi bala iya datai ari Bukit Kasai datai ngesah penusah sida iya ba tuai rumah maja nya tadi. Udah tadu meda sida iya nya senjata baka terabai, sangkuh, nyabur sigi udah dipegai iya, iya sigi udah sedia. Iya ne sigi udah nemu munsuh sigi datai malam nya munyi ke dipadah aki buban iya dulu ari nya. Nama deh. Dia deh tadu tu tadi lalu nurun iya ke tanah. Iya ngagai api ti dipeda iya tadi api ti bekepelik iya nya api ari bala munsuh. Meda laki Geruda iya nya tadu tadi udah nurun ke tanah ngagai bala munsuh kin. Dia deh patih lalu bejako patih ambau tu. Nai, iya lapa kita enda nitih ke laki Geruda nya, nyau iya dulu. Anang ngelek ake kediri kita, dini nyalah laban iya munsuh meh mayuh nya legi. Pia ku jako patih ambau ngerah sida iya pungka lelaki iya ke bisi ba tuai rumah maja nya tadi. Maya nya Bunyau pen bisi dia, iya jarup enggau ungam pan lalu terjun ga. Nitih ke tadu ngagai bala munsuh eh ke bisi dipeda sida iya mai api bekepelik ngelingi rumah sida iya. Udah nya sida iya tiga pan lalu datai ba tugu munsuh. Tang utai ngasuh sida iya tekenyit alit ati, sida iya nyu meda bala munsuh nyu luput betegaring aja. Nama deh sida iya enda bebah lalu pantap sida iya lalu dipumpung pala munsuh ke udah betegaring nya tadi ke udah luput nya tadi lalu nyadi ke dengah sida iya. Taja pia bisi ga bala munsuh tu tadi enda luput agi bediri ngelaban sida iya. Nya meh sida iya lepan lalu bepantap ngelaban munsuh ke agi kering nya ke bedau luput nya tadi deh. Lama sida iya bepantap dia ku jerita. Enti baka kira diatu engka bisi ngelima jam. Enti dikira jam baka ke diatu ku aku nya tadi. Alai sida iya bepantap ngelaban bala munsuh iki bisa datai deka ngalahka rumah sida iya nya. Nyau ke lama-lama bala munsuh nyerawak Sarawak ke jerita mayuh sida iya lalu nyurutka diri. Sekeda sida iya ngelarika diri enda tepadah ke pangan diri. Lalu ngebu rari laban sida nemu bala tadu Bunyau, Jarup enggau Unggang tu tadi enda ulih dilaban sida iya. Tambah mega mayuh bala kaban sida iya ke dulu nya tadi tak luput-luput enda nemu nama kebuah sida iya tetegali lalu luput. Lalu parai meh nya laban lalu dipantap bala sida Bunyau, Jarup enggau sida Unggang enggau tadu empu dia. Nyadi kedengah orang. Meda bala munsuh nyau ngelari kediri, dia deh bala maja lalu ngagai sida iya nitihka bala munsuh ke rari nya tadi. Kebuah sida iya ngagai laban sida iya lalu enda nemu sapa munsuh ke ngelaban sida iya ke nyerang ka ngalahka rumah sida iya nya. Nya kebuah sida ngagai lalu enda temu nya tadi. Tambah agi utai nya malam hari. Maya nya mega ku jerita. Dia tadu, bunyau, jarup enggau ungang tak belanda naka ulih penegar tulang. Laban sida iya deka ngelampat munsuh lalu nganti munsuh ba tuchung Bukit Kelingkang din. Laban sida iya sigi nemu munsuh sigi mansa tuchung bukit nya rari ngagai menua sepiak nyin. Laban munsuh ke nyu dudi ari sida iya deh. Iya kira enda lama bala munsuh perlu deh datai. Sida ke rari ari tuai rumah maja nya tadi. Nama deh tak lalu deh tegah sida iya bala munsuh nya tadi. Nama deh sida iya pan lalu betachah ke dia ngelaban bala munsuh. Bala munsuh ku jerita laban sigi udah takut ngerari kediri deh. Sida iya pan lalu pechah lalu pambar. Tang ngerari kediri. Enda temu tunga alai. Tak ngati kediri meh nya ngidup ke nyawa. Laban ditegah bala tadu bunyau jarup enggau unggang ba tengah jalai. Nyadi maya nya meh tadu lalu tepeda ke tuai kayau munsuh. Tak rigang-rigang iya ku jerita. Ngemata ke bala manuk sabung iya bamuk ngelaban bala bunyau jarup enggau unggang. Meda utai baka nya, dia tadu lalu enda chechamang. Tak lalu mansang meh tadu tu tadi. Ngerapat lalu mantap ketuai munsuh, ketuai kayau sida inya tadi. Tang menda ulih ke jerita laban pama ga ketuai munsuh, ketuai kayau sida inya tadi lanchat, sikar. Enti enda lanchat enda sikar enda tau nyadi ketuai kayau ke neh. Meda ketuai kayau sida iya. Nyung bamuk belaban enggau tadu dia bala manuk sabung ke bukai pan lalu datai ngesah nulung iya ngelaban tadu siku aja. Meda tadu nyu dipelulungka bala munsuh dia dijarup Bunyau enggau Ungang pan lalu datai ga ngesah tadu. Peda sida iya empat apu amat kering meh ketuai munsuh tu ketuai kayau sida iya tu. Patut sida iya tu berani. Berani amat ngayau rumah kitai. Pia ku sida iya. Nya beperening pangan diri sida iya meda ketuai kayau nya amat tak besai amat. Kering. Pemesai belakang iya ku jerita angkat tak bisi lima jengkal. Pamau tai lima jengkal kih. Chukup besai nya lima jengkal. Peninggi iya ku jerita amat tak bisi ninggi puchuk kechala tuai. Nemu kita pujuk kechala nya. Enti pujuk kechala tuai jangka aku tujuh lapan kaki meka nya peninggi nya amat tinggi. Iya ga kering peda sida iya. Ari nya tadu lalu bejaku ngagai sida iya tiga. Awak aku nya tu nyunggal. Aku ka bebuti enggau iya. Pia ku tadu. Madah ke bunyau jarup enggau unggang nya tadi awak kena ngelaban ketuai munsuh nya tadi. Ngelek ke iya. Nama deh tadu pan lalu berengkah bepantap ngelaban ketuai munsuh ketuai kayau orang nya tadi. Pia mega Bunyau, Jarup enggau Unggang lalu besatup ga ngelaban manuk sabung ketuai munsuh hari nya tadi. Dia deh Bunyau lalu bejaku, Hah kita tu. Berani kita ngelaban anak Iban. Bedau nemu anak Iban kita. Hah! Tu baru iya! Pia ku Bunyau bejaku nyakap diri. Nama deh sida iya tiga pan lalu ngelaban tiga iku ga manuk sabung munsuh nya tadi. Nyu betitir sida iya baka manuk sabung ke deka bebintis baru dipeleka deh. Tado ngelaban ketuai munsuh sida iya tiga ngelaban manuk sabung ketuai munsuh nya tadi. Nama deh lalu bepantap meh sida iya baka ke nesap tubu payan. Lalu betumbuk meh kenu sida iya ba chuk rusuk rang beketan. Lama sida iya bamuk bepantap ngelaban pangan diri ko cherita. Pengering ne sigi sama. Iya ga kebal enda masuk abi besi. Tadu bendar meh ngelaban ketuai kayau nya. Nyau ke lama-lama dia deh tadu tu tadi nyau enda liat ati iya. Nama deh. Tak lalu disintak iya meh duku nengkiling remang iya. Nyadi duku nya nan sigi dibai iya. Ari menua sida iya. Maya iya ke datai ngabang ngagai rumah tuai rumah maja ke dulu suba. Nama deh sigi duku antu ke dibai ke dikena tadu nya tadi. Tak lalu dipumpung iya. Pala munsuh ketuai munsuh nya tadi ni iya. Au lalu parai dia meh ketuai munsuh nya tadi dipantap Tadu ngena duku nengkilang remang. Nama deh parai meh ketuai munsuh nya tadi. Dini nya ulih laban iya. Laban tadu nyu ngena duku nengkilang remang ke dibai iya ari tuchung Bukit Kasai sigi duku antu kena iya ngelaban ketuai munsuh nya. Duku nengkilang remang tu mega nan sigi duku ti selalu dikena antu gerasi maya sida iya nurun ngasu. Nitih ku jerita tuai. Ke ditampung ari peturun tadu tu, duku nengkilang reman tu mit iya. Mesai pisu aja, enda besai. Tang, enti iya udah disintak, duku nengkilang remang tu tadi ulih bebalik. Iya ulih bebalik nitihka macham bansa utai ti deka dikereja ke ngena duku nya deh. Laban ku jerita, nadai darah enda ulih didilat duku iya siti nya. Duku nengkilang remang nya ku jerita, asal iya utai bedarah. Nan sigi ulih dipantap ngena duku nya. Enti sema duku nya dipantap ke ngagai kayu, dia duku nya ku jerita tau bebali nyadi duku latuk. Enti dikena meruti ikan tauka meruti babi, Dia deh duku nya tadi lalu bebalik iya nyadi duku jempul. Enti kena nebas, iya tau bebalik nyadi duku penebas. Enti dikena munga batang kayu, iya mega tau bebalik nyadi kapak. Tang enti duku nya dibai ngayau dikena munuh mensia, dia duku nya tau bebalik iya malik diri nyadi ilang. Nyabur tauka pedang. Nya ga nitih nama senjata dikena munsuh ke enggau iya belaban nya tadi deh. Baka nya ku iya. Reti nya iya tau bebalik ngambi tuak duku munsuh. Udah ketuai munsuh tu parai dia deh tadu tu tadi lalu nikau ke duku nya ngagai unggang neh. Iya ke benung bendar meh besatup ngelaban munsuh. Nama deh lalu disambut unggang. Duku nya tadi. Sida ke pepantap nya semalam-malam nyu pagi hari ku jerita. Munsuh dipantap tak enggai telih-telih. Kebal amat. Udah nerima duku nengkilang remang nya tadi ari tadu, nama deh. Tak lalu ditajar iya. Munsuh nama. Nadai begaya. Nyu baka ke najar. Pugu kechala, ku jerita. Ungang ke najar rekung munsuh nya tadi. Nama parai meh munsuh nya ni iya. Ukai duku sesengapa kena iya. Duku nengkelang remang, duku antu. Udah nya, Ungang lalu nikau ku duku tadu nya tadi ngagai Jarup. Lalu disambut Jarup ga duku ke ditikau Unggang nya tadi. Baka nya mega. Jarup lalu najar munsuh ke liat amat enggai telih-telih au ari malam tadi sampai pagi nya. Peda ni iya. Nya baka ke ngumpa pantu Jarup mepat munsuh nya tadi ngena duku tadu ke benama Nengkilang Remang. Peda sida iya tadu tak agi bendar iya ngelaban munsuh dipantap enggai telih. Kebal amat tanah masuk abi besi peda sida iya. Nama deh dia duku dengkilang remang nya tadi lalu tikau jarup ngagai Bunyau. Hu akih! Uji duku tu kena dia akih. Ni utai bangat kena leh dia. Pia ku Jarup seraya nikau ke duku nya tadi ngagai Bunyau. Duku nya pan lalu disambut Bunyau neh. Baka nya mega, duku nya udah disambut lalu taja deka ngagai munsuh. Nama enda begaya. Nyau baka ke najar pugu pisang, iya ke najar tubuh munsuh nya. Munsuh ke dipantap inya tadi iya enda terus najar rekum munsuh nya iya. Ku jerita, tak tajar bunyau ba perut nama deh. Tepansut perut munsuh nya. Udah nya baru iya najar pala. Nah nya meh ulih aki ni kita suba maya sida iya ngayau ngelaban munsuh. Ukai utai nyamai nyamai. Nya meh orang tu ne sigi disebut bujang berani. Nama deh parai meh empai iku munsuh nya tadi nyengkaum ketuai munsuh ke kering ke besai ke tinggi nya tadi besatup enggau tadu. Pala munsuh lalu diulihka sida iya, lalu dipumpung sida iya. Enda lama udah nya, peda datai bala penguang datai ari rumah panjai nitihka sida tadu nya tadi. Mayuh bala munsuh parai ku jerita maya nya. Bisi ke ulih ngerarika diri, sida iya pan lalu ngerarika diri. Lebih ari setengah bala munsuh ulih ngerarika diri. Sekeda ke ulih rari. Parai menya au dipumpung diulih ku orang pala. Aaa kira nyu tengah hari ngalih nya baru sida iya pulai mulai kediri ngagai rumah tuai rumah maja nya tadi mai ati ti andal mai ati ti gaga laban mayuh ku jerita pala ulih sida iya semalam malam nya sepagi pagi nya sampai ke nyu tengah hari sida ke belaban enggau munsuh. Udah dikira sedaya, engka bisi 200 igi pala ulih dengah sedaya semalam-malam nya sepagi-pagi nya mayuh munsuh mati au alah laban sedaya. Datai sida di kaki tangga, dia deh bala tadu enggau bala bukai bala penguang ke ditai dudi nya tadi tak lalu manyung neh. Manyung gaga ati laban mayuh pala ulih dengah sedaya. Baka ke sekali nya. Nama deh. Nadai meh bala munsuh ke deka ngalahka rumah sida iya. Munyi ku jaku kitai Iban, nya ke disebut kitai nganyung paung empa jani. Kala kitai ninga leka jaku nya neh. Udah nya pala munsuh pan lalu ditugungka sida iya ba tengah laman. Udah nya sida ke tuai lalu meresa meda gamal munsuh deka ngelala sapa munsuh. Ti datai ngayau ngagai tuai rumah maja nya. Chukup berani bala deh nya. Pia ko sida iya. Nya kebuah sida ka nemu. Udah sida meratika bangkai munsuh enggau manah, dia deh Patih Ambau lalu bejaku, Ooh. Bala jengkang ka ngayau rumah kita tu unggal. Peda marik balung dikena sida iya. Enti munsuh sengapa. Nadai sida iya berani ngenataika diri ngagai menua kitai tu. Pia ku Patih Ambau bejaku madah ngagai bala sida ke bukai. Nyadi Patih Ambau tu ku jerita enda sigi orang kering ukai orang sengapa. Nan sigi bujang berani orang di menua nya. Ku jerita nya meh keterubah Patih Ambau enda enggau rebamuk. Iya nan sigi sengaja. Ngelak ke bala anak, bala menantu, bala bujang berani sida ke biak ngetan ke menua sida iya. Pia ku iya nya tadi. Mayuh orang dikarap ke iya deh. Baka tadu bedau ke dep peda iya. Ni pengering ngelaban munsuh. Nya meh kebuah Patih Amau tu tadi enda ke kebut iya. Tak peda iya aja bala nembiak bala manuk sabung iya ngelaban bala munsuh. Siku ari bala Patih Amau nya ku jerita nyuka putus lengan iya. Lebuh ke besatup ngelaban bala munsuh. Balat darah iya pansut enggai badu-badu nichir. Bendar sida iya madah ke manang, diubat manang ga enda ga ulih. Iya empu nyau madah ke diri empu parai laban nya balat mat darah nya tadi nyau enda ngetu-ngetu. Nyu ke lama dia sida iya madah ka Tado. Nama deh Tado pan lalu datai kia lalu negu telih iya. Nya baru telih badu bedarah ko jerita. Sepi telih iya tak nyamai agi semina ke peda penat aja utai sepi. Kira sebulan udah nya nyu ulih ngereja tudah laban telih iya nyau gerai. Dia kita meda tadu tu ukai semina iya kering tang ulih mega ngubat tauka nyuman orang ke telih. Nan sigi anak antu deh. Nitihka jerita tu orang ke telih nya tadi ukai orang bukai ku jerita ne sigi petunggal bunyau. Nya meh bunyau tu tu ku chukup pedis ati iya. Laban petunggal iya nya tadi telih nyuka putus lengan. Ari nya bunyau lalu bejaku, Hah! Bedau nemu bunyau sida iya. Enda naka tu aja uti kitai enggau jengkang tu. Tu iya udah nuruk kitai. Darah ngayah di enda balas enggau darah. Pia ku Bunyau bejaku chukup pedis ati. Lama bala dia beperening pangan diri ninga jaku Bunyau munyi nya. Udah nya Unggang lalu bejaku, Sigi patut nya unggal Bunyau. Kapa ngalau tulang kala ke benung iya tu tau disepuhka. Ninga jaku unggal nyaut munyi nya, dia bala mayuh sama nyadi neh. Sama ka magang-magang sida iya. Ninga jaku ri Bunyau seduai unggang nya tadi, sama ka bebalas ngagai bala jengkang. Ninga jaku Bunyau seduai unggang munyi nya, dia deh Patih Ambau pun lalu nyaut ga. Hah! Enti kita bangat ka. Ila mah ku nguluka kita. Awakka kita kenyang agi makai buah tabau maya datai di menua jenggang ila. Lebu ga sida iya udah nuruk kitai, pia ku iya. Ninga munyi nya dia bala mayuh sama manjung gidan ati deka nurun ngayau ngayau ngagai sida jengkang ke udah dulu mungkal sida iya. Ketegal siku ari bala sida iya kenyau deka putus lengan. Laban bala jengkang dia dipati ambau chukup ransing amat ati iya deka ngayau bebalas ngagai menua jengkang kin. Laban enti ukai bansa jengkang sigi nadai siku orang berani datai ngayau ngagai menua sida iya maya nya. Menua bukai ne sigi nadai berani enti sida iya ninga nama pati ambau. Sida iya sigi takut. Enda ngira nya ari ni ari ni. Ka nya ari Batang Lupar, Batang Kepuas. Semua ngelala Patih Ambau magang-magang. Laban Patih Ambau maya nya enda sigi pugu bujang berani. Orang tau serang tau pandang, tau kayau tau pulau. Pia ku iya. Nitihka jerita sida ke tuai, baza jengkang ke datai malam nya ukai tak nyengala deka ngayau sida iya. Tang ke bendar, anak jengkang ke benama Tinggang deka ngerampas anak umur maja iya nya Geruda. Sangka sida iya agi dara Geruda tu maya nya, pia ku iya. Nyadi anak jengkang ke benama Tinggang nya tadi pan parai lebuh iya ke besatup enggau Tadu. Pia mega malam nya lebuh bala jengkang deka ngayau deka ngalah ke rumah sida iya, Mayuh bala sida iya luput tegali telentang. Kebuah iya, bisi sekeda sida nya tadi ketegal disumpit antu pentik. Nyadi antu pentik tu bisi empat iku ku cherita. Digaga sida iya ngelingi rumah panjai tuai rumah maja nya. Siti digaga sida iya Padang Kili. Siti pentik nya digaga sida iya muak kulu. Siti digaga sida iya sepik tanju lalu siti digaga sida iya ba ujung bilik. Lalu pentik nya meh ke diasuh aki buban. Diasuh aki buban nyaga rumah sida geruda. Antu pentik nya meh ke dipeda sida iya nyadi ayuk utai ke terebai ngelingi rumah tu rumah maja nya tadi. Berengkah ari nya, Iban ketunga ke Batang Ai, ku jerita. Enti sida iya ngampun, sida iya enda sigi begaga ke pentik. Digaga sida iya ngelingi rumah awak ke pentik nya tadi nyaga rumah. Ari ke dikachau utai jai, pia ku iya. Reti nya, rumah tuai rumah maja nya tadi chukup likun maya nya. Kelimpah ari ke bisi tadu, dia deh bala iya ari Tuchung Kasai pan bisi datai. Maya rumah sida nya tadi bisi dikachau diserang munsuh. Kelimpah ari antu pentik ke dasuh aki Buban nyaga rumah panjai nya. Sekumbang ke lima taun tadu jadi enggau Guruda, bisi dua kali Tadu tu enggau orang ngayau ko jerita. Keterubah, iya enggau bala iya ari Batang Ai bisi dibai ketuai kayau ari Batang Skrang ngayau ke tasik kin. Kedua kali tadu tu ngayau, iya ngayau ngalahka bansa Jengkang iya ke dibai Patih Ambau nyundang kayau bansa Jengkang ke dulu mungkar nanjal menua sida iya, iya nya menua bansa Jengkang di Batang Sekayam din. Maya tadu nitihka ketuai kayau ari Batang Sekrang, maya tu iya dibai Unggang Lebur Menua tauka Orang Kaya Dana Bayang laban maya nya Iban ari Seribas enggau Iban Batang Ai bedau bisi penyarut enggau pangan diri. Iban Sekrang enggau Iban Batang Ai nang sigi udah lama sekaban nadai bebunuh enggau pangan diri. Laban sida iya sama ingatka penatai aki ini ke datai ari Ulu Kantu lalu ke Kumpang sebedau sida iya terus ke Batang Ai enggau ke Batang Skrang. Semadi meh sida iya nyau dipejal deka ditetak munan kaki sapa ke enggai ngayau deluk baru Iban Skrang enggau Iban Batai belabuh besengki enggau pangan diri. Nya meh kebuah Jarup ti disebut Bujang Semalau tauka Mujap Dalam jerita tu, nang sigi datai ari Batang Skrang. Tang meh sida iya tadi belelang lalu bebini ke Batang Ai. Nyadi iya tu bisi ngibun batu amar mati ku jerita ti ulih iya ba Batang Ai lebuh ninga uduk iya nyalak babi ti lalu nyadi batu. Batu nya disebut batu babi ari ulu batu perejuk Bungai Nuing iya ke diatu. Nyadi diatu peninga kita nguing ngagai jerita sida tadu ti dibatak Patih Ambau ti deka ngayau ngagai menua Jengkang. Kebendar iya ku jerita Patih Ambau ke deka matak kayau ngagai menua Jengkang di Batang Sekayam nya tadi enda sigi ukai jaku amat iya. Jaku tundi ngagai bala nembiak iya. Laban iya nemu pengawa nya enda sigi ukai pengawa ke manah. Tambah agi, kitai Iban baru udah begulai ba Temawai Tamu Juah. Baru udah melekaka pangan diri. Sama aki, sama ini, selalu bambi ngabang semakai maya gawai dulu kelia. Tang jaku iya udah telanjur disebut iya lalu ditagih bala nembiak iya. Agi ga iya ke bejaku nya tadi ba mua sida ketuai-tuai bala manuk sabung pungka lelaki maya nya. Orang mayuh lalu ngansak iya mai iya ngatur ngayau ngagai menua Jengkang di Batang Sekayam din. Nitihka jerita tuai, pala tinggang anak Jengkang nya tadi lalu diibun disalai menyadi maja bilik sepiak laban nya diberi tadu ke iya. Lalu pala manuk sabung tinggang ke bukai bisi tiga iku sida iya. Iya ke benama Galau, Tawai enggau Undi, lalu dibai Unggang, Jarup enggau Bunyau laban pala nya enda sigi dengah sida iya tiga. Tambah ga sida iya sigi bisi pedilang kediri empu nyeding. Nyadi diatu pala Tinggang, Galau, Tawai enggau Undi tu nadai diibun agi bala purih pantih maja tu. Laban pala nya suba ke jurita sida iya udah dianyung sida iya ke pendam sepengudah sida iya masuk Kristian. Pia mega pala nya nadai begulai enda sama ringka tauka pedilang laban orang ke ngempu pala nya enda sigi bisi pedilang kediri empu. Nambahka nya, purih pantih sida Bujang Berani nya bela nurunka purih pangan diri lalu enda sama menua. Pala tinggang ku jerita ditanam sida iya bepun kara ba kaki Wong Mutan. Laban pala iya diberi tadu ke menyadi maja laban maja empu nadai pedilang laban iya enda nyalai antu pala. Maja empu bisi ngibun batu amun menua iya nya siti ari pengaruh penchelap kena ngibun anembiak redak. Nyadi orang ti ngibun pengaruh nya enggai ngibun pedilang antu pala. Takut ke rumah dipegai iya angat eh. Agi ga maja tu ngugi keremayah lalu bilik iya diibun menyadi iya bilik sepiak iya nya laki Sawai. Nyadi iya tu dikangau ke orang Apai Menun tang nama iya ke bendar iya nya Sugi ti besumbar bara api Dilah Bechang. Nyadi iya tu ditulung Bunsu Belalang ko jerita. Lalu pala Tingang tu besai amat ku jerita. Besai ari pala ke bukai. Lalu bisi rempak bai kening ko sida iya ti ngibun pala nya kelia. Udah rumah sida majah begawai enjabuh arung ngintu pala bala sida tinggang, sida iya bisi ngabang ngagai rumah Pati Ambau ba Pangkalan Tabau. Sida Bunyau serumah begawai ke nyalang maya ngintu gawai benih taun nya. Ke bendar, Pangkalan Tabau tu kelia dikumbai orang Kerangan Tabau, ukai Pangkalan Tabau. Laban ngambi nama kerangan ti besai ba pendai sida iya ti dikumbai Kerangan Tabau. Iya disebut orang Pangkalan laban diambi ari jaku laut Majang ti selalu bepangkalan ba rumah Pati Ambau endur sida iya ngetu bedagang. Utai ti dijual bala laut Majang iya nya baka garam, ubung, tajau, tawak, bebendai kena sida iya meli berau enggau nyelutung. Ari bala Iban. Tajau, tawak, bebendai, engkerumung, ngepan indu dibai bala laut ari Jambi laban orang Pontianak enggau Jambi maya nya rapat amat enggau pangan diri. Kapal dagang ari Jambi selalu sangkai ba Pontianak. Dia orang Lamambang selalu nyebut Patih Ambau di Pangkalan Tabau endur laut Majang ngetu bedagang. Maya ti begawai ba rumah sida Bunyau, dia sida serumah selalu amat ngumbuk apai Bunyau tu iya nya Patih Ambau. Awak ka malas uti bala jengkang iya ke dulu mungkal sida iya suba. Nyadi Tadok enggau Patih Ambau tu ku jerita sama-sama bisi tua seduai iya, sama-sama bisi iyang. Lalu iyang seduai tu pan ulih bejaku enggau pangan diri. Ninga sida iya serumah tu tadi selalu ngansak Patih Ambau mai iya ngayau laban ke udah bisi telajur jaku iya dulu ari nya deh. Dia deh Yang Tadu tu tadi bisi bejaku enggau Yang Patih Ambau, ku iya. Nadai salah nya deh tuai. Tau ga nuan nguluka kami ngayau awak ke bisi dikingatka kami dudi hari ila. Pia ku Yang Tadu nelai Yang Patih Ambau tu. Udah nya Yang Patih Ambau pan lalu nyaut. Au. Barang iya medum. Tang aku deka nyerahka utai tu ngagai dik magang. Laban dik ke batang ngereja pengawa tu ila. Pia ku Yang Patih Ambau bejaku enggau Yang Tadu tu tadi. Ari nya Yang Tadu pan setuju ga enggau penemu Yang Patih Ambau tu. Udah nya Patih Ambau lalu bejaku enggau Tadu. Ku iya, Uji tutung kena dulu tawak dum. Lagi aku bejaku ketua, pia ku Patih Ambau bejaku madah ke Tadu. Tadu lalu mangkung tawak. Udah nya iya lalu bejaku. Ku iya, Nyadi anak gua randau bukai dulu bala kitai. Laban aya Patih Ambau tu bisi utai deka dipadahka ngagai bala mayuh bala banyak tu, pia ku iya bejaku. Udah nya Patih Ambau pan lalu bejaku. Au dum tadu. Lalu pia mega ngagai kitai bukai ke bisi datai ngabang baka ke sekali tu ngagai rumah kami ditu. Nyadi aku nadai tentu batang utai deka dipadah ngagai kita. Semina Deka ngenang jaku bala nembiak ti seruran besebutka ba bala suti enggau bala jengkang di Batang Sekayam din, pia ku iya bejaku. Enti kitai semua sama setuju, nadai nya salah. Awakka kitai ulih berunding lalu mupuk ngatur pengawa tu. Kami dua unggal maja tu. Anang tentu ngarap ke iya kita laban nyudah tuai. Tak kita ke biak nya meh ke ngereja pengawa ila. Nyadi nyambung jaku aku tu, aku jaga kita pan bisi meh sepenemu enggau aku lalu aku deka ngelak ka dum tadu tu nyambung jaku aku enggau penemu aku tu. Kami dua unggal maja tu legi nyeruri penemu kita nya. Enti utai nya patut diseruri. Pia ku jaku Peti Ambau maya nya. Ninga jaku Patih Ambau munyi nya dia bala nembiak pan lalu gaga lalu tuchum sida iya laban sida iya nemu Patih Ambau tu tadi ne sigi deka mai sida iya bebalas ngagai bansa Jengkang iya ke dulu mungka dulu nanyal sida iya. Iya bala peninga jerita Geruda ba tusun ti kesemilan diketu ke kitai naka tu dulu. Nyadi kitai deka ninga ka ba tusun ti kesepuluh. Jerita sida tadu tu tadi mansa ngayau ngagai bansa Jengkang di Batang Sekayam din. Nya aja sekali tu bala peninga ari aku Malala ti nusi ke kitai jerita Geruda ba tusun ti kesemilan. Udah tu ila anang ingat kitai betemu baru ba tusun ti kesepuluh. Meka nina meh gaya sida tadu tu tadi bebalas ngayau ngagai bansa Jengkang di Batang Sekayam din. Nya aja ari aku Malala. Bye bye.